Messieurs, le Mixtérature que vous allez découvrir est une relecture originale du livre La vie de Château, publié en 1958 par Jean Fougère aux éditions Albin Michel. Jean Fougère y raconte la vie d'un Parisien qui achète une propriété à la campagne et découvre les joies de la vie de province. Nous espérons que ce moment vous sera agréable et vous comblera de musique et de littérature. Mixtérature! Le sapin mort se tord et craque dans les flammes avant de devenir braise. Derrière les vitres embuées, il emplit la maison de parfums et de chaude douceur. Aujourd'hui est un grand jour, celui du feu, mais aussi celui de l'eau. Car la parole que nous attendions depuis des semaines est enfin venue à la bouche du plombier. Je vais lancer l'eau! Il a plusieurs fois répété ces mots pleins de mystère et de majesté. Notre attente sur le point d'être exaucée s'énerve d'un rien de frayeur, comme si l'eau lancée, nous courions le risque de ne plus pouvoir l'arrêter. Tout est prêt. Les tuyaux sont à leur place, rigoureusement soudés les uns aux autres, à l'exception des chutes inutilisables qui ont été mises dans un coin pour la joie de Luc. La maison est maintenant pourvue d'un système circulatoire très compliqué, avec des colonnes montantes et descendantes, des robinets d'arrêt et de vidange. En cas de congestion, il y a un trop-plein sur le toit. Pour l'évacuation, des conduites de descente qui, au lieu de se réunir en une seule, s'alignent au nombre de 3 ou 4 à l'extérieur, côté jardin, et rejoignent les douves. Nous ne risquons pas d'être engloutis. Pourtant, le plombier ne donne pas l'impression d'être très rassuré. Depuis ce matin, il est monté, descendu et remonté des dizaines de fois, allant de pièce en pièce faire les dernières vérifications. Le château est un vrai chaumière au château. Ce matin, il se contente de chanter avec un bruit mat dans un nuage de poussière. Je vais lancer l'eau! Nous l'attendons depuis 3 jours. On s'est habitué peu à peu, monté, descendu et remonté. On respire profondément, d'une noble profondeur, comme le tuba dans un orchestre. D'un côté, des hommes en gants blancs, de l'autre, d'un système circulatoire très compliqué. Le plombier a promis de venir sans tarder. Nous l'attendons depuis 3 jours. C'est au moment où j'accède à la propriété qu'il m'empêche de trop la prendre au sérieux. Art ou hectare, je suis à l'affût de tout depuis des années. Je suis sûr que la terre distingue le bien du mal, à condition d'être dépouillée. C'est comme si, grâce à lui, la propriété venait soudain de s'agrandir. Des hommes ont décidé une fois, aujourd'hui est un grand jour, à condition que j'y mette du nerf et que l'assurance soit généreuse. La panoplie est au complet, vais-je dire, quand on a les moyens, n'est-ce pas? Et se coucher un peu partout, du rez-de-chaussée aux mansardes, c'est une prise de possession sauvage. On pourrait se tuer un jour. D'un côté, leur blé, de l'autre, mes bois. La déclinaison de l'adjectif possessif semble un exercice facile. Mon potager, ma vache, une seule nous a suffi, mes grenouilles. Pourtant j'hésite. J'aurais l'impression, si je disais mon étang, de dépasser mes droits.
Voici donc devenu réalité le rêve que je faisais depuis des années. Je glisse des douves à la noire platitude de l'étang et m'y noie sans danger, car le sommeil est venu tout confondre. Immobile sur mon petit banc, je suis à l'affût de tout. Et en même temps, j'ai l'impression qu'êtres et choses sont plus naturellement que moi attentifs à ce qui les entoure. Puisque je crois que nos bois se touchent, bosquet ou forêt. Mais il ne faudrait pas mastiquer beaucoup pour me faire admettre qu'il y a des herbes foncièrement mauvaises cachées sur le domaine. Ces choses tyranniques et délicieuses, je glisse. Je regarde autour de moi avec inquiétude. La vache, toujours la vache. Tant pis, on a envie de se joindre à la symphonie. Il a plusieurs fois répété ces mots pleins de mystère et de majesté. Car le sommeil est venu tout confondre. L'aventure d'excellents potages. Puisque je crois que nos bois se touchent, bosquet ou forêt. Mais il ne faudrait pas mastiquer beaucoup pour me faire admettre qu'il y a des herbes foncièrement mauvaises cachées sur le domaine. Ces choses tyranniques et délicieuses. C'est qu'on aura bien vieilli. Il commençait à me connaître, mais je sens l'inconvenance qu'il y a, les jeunes. La pensée qu'ils vivront, presque tous, plus que moi, n'altère pas ma joie. Le jour où on pourra s'asseoir et se coucher un peu partout, c'est qu'on aura bien vieilli. Il faut laisser sa maison en suspens, si l'on ne veut pas que la mort vienne s'y installer trop vite. Mais je sens l'inconvenance qu'il y a à faire allègrement sur mes jambes la distance, modeste elle aussi, qui nous sépare du bureau de tabac, à laisser nos chevaux vapeurs dans l'écurie désaffectée au lieu de les lancer à pleine vitesse et ronflant tout leur possible entre la mairie et l'église, parmi les volailles épouvantées. On me réserverait quelque indulgence en cas de tamponnement du grand-père qui ne sert plus à rien, à condition que j'y mette du nerf, de la désinvolture, et que l'assurance soit généreuse. Cette façon d'aller à pied, mesquinement, avec des chances d'entretenir ma santé sans risque, non, vraiment, il ne faut jamais enlever aux gens l'agrément de penser qu'on pourrait se tuer un jour. D'un côté, de l'autre, d'un côté, d'un côté, de l'autre, d'un côté, l'autre.
Depuis que je me suis mis à désherber, je suis sûr que la terre distingue le bien du mal et qu'elle a un penchant au mal. Et même, il ne faudrait pas mastiquer beaucoup pour me faire admettre qu'il y a des herbes foncièrement mauvaises, des sournoises, des vicieuses, des saletés de cochonneries qui réapparaissent, aussitôt extirpées. À la faveur de l'engourdissement bienheureux qui me colle à la terre, ce n'est pas seulement mon bras qui se remet en place, c'est ma vie tout entière, déracinée par les exigences de son époque et qui peu à peu reprend son sens et sa dignité. À la faveur de l'engourdissement bienheureux qui me colle à la terre, ce n'est pas seulement mon bras qui se remet en place, c'est ma vie tout entière, déracinée par les exigences de son époque et qui peu à peu reprend son sens et sa dignité. Nous sommes destinés à disparaître, à nous confondre dans des paysages inconnus et sans clôture, où le soleil, le vent et la pluie, ces vrais maîtres de l'étang, seront certainement présents. Sur tout ce qui nous entoure, je ne peux avoir que des prétentions fragiles. Les oiseaux habitent mes bois parce qu'ils le veulent bien, et rien ne les empêchera de s'envoler vers les forêts voisines. Quant à la demeure que je dis mienne, le soleil, la pluie, le salpêtre et les souris la dominent depuis qu'elle existe. Et ces volets continueront de battre lorsque nous n'y serons plus. Quand on a les moyens, n'est-ce pas? Et son cocher, il n'y avait rien à faire, fallait qu'il soit à chaque fois en gants blancs. Le château est un vrai, la panoplie est au complet. Garde, avez-vous vu piéter la perdrix rouge que je viens de dézeler? Battez-moi cette haie! Du ton qu'on devait prendre pour faire jeter un coquin aux oubliettes 500 ans auparavant. L'un de ces engins auxquels irait plutôt ma préférence. Trop littéraire, cette singulière demande en mariage. Le plombier a promis de venir sans tarder. Les chevaux à moi aux chevaux, gémissent en se déchirant. Des sournoises, des vicieuses, des saletés de cochonneries qui réapparaissent. Elle n'allait jamais au village qu'en calèche ou en tilbury, quand on a les moyens, n'est-ce pas? Et son cocher, il n'y avait rien à faire, fallait qu'il soit à chaque fois en gants blancs. Le château est un vrai, la panoplie est au complet. Garde, avez-vous vu piéter la perdrix rouge que je viens de dézeler? Battez-moi cette haie! Du ton qu'on devait prendre pour faire jeter un coquin aux oubliettes 500 ans auparavant. L'un de ces engins auxquels irait plutôt ma préférence. Trop littéraire, cette singulière demande en mariage. Le plombier
Comment formuler? Avec quel mot et sur quel ton cette singulière demande en mariage? Vais-je dire vous n'avez qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache? Comment formuler? Littéraire. Avec quel mot et sur quel ton cette singulière demande en mariage? L'élevage est un leurre. On s'est habitué qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache. Moi, aux chevaux. Trop littéraire. Ils commençaient à me connaître. Tant pis, on les prendra à la ferme. L'élevage est un leurre. On s'est habitué peu à peu. Les chevaux à moi, moi comment aux chevaux. Ils commençaient à me connaître. Et sur quel ton cette singulière demande en mariage? Vais-je dire vous n'avez qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache? Comment formuler? Littéraire. Avec quel mot et sur quel ton cette singulière demande en mariage? L'élevage est un leurre. On s'est habitué qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache. Moi, aux chevaux. Trop littéraire. Ils commençaient à me connaître. Tant pis, on les prendra à la ferme. L'élevage est un leurre. On s'est habitué peu à peu. Les chevaux à moi, moi aux chevaux. Ils commençaient à me connaître. Comment formuler? Avec quel mot et sur quel ton cette singulière demande en mariage? Vais-je dire vous n'avez qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache? Comment formuler? Littéraire. Avec quel mot et sur quel ton cette singulière demande en mariage? L'élevage est un leurre. On s'est habitué qu'un taureau et moi je n'ai qu'une vache. Moi, aux chevaux. Trop littéraire. Ils commençaient à me connaître. Tant pis, on les prendra à la ferme. L'élevage est un leurre. On s'est habitué peu à peu. Les chevaux à moi, moi aux chevaux. Ils commençaient à me connaître. Je ne sais si ces objets ont besoin de moi, mais ils me retiennent. Je suis prise au piège de tout ce qui court, nage, vole alentour, et dont le sort est, puisque je suis ici, lié au mien. Virgile est un sage, vers ou étang, art ou hectare, bosquet ou forêt, chaumière ou château. Ces choses tyranniques et délicieuses, on n'oublie que d'une seule façon la vanité de les posséder. Il faut se dépêcher de les aimer, et dont les feuilles déjà commencent à jaunir, et mi-noix sans danger. De ce temps-là, le beurre, campagne, le son le plus élémentaire, exprime quelque chose. Garde, avez-vous vu piéter la perdrix rouge que je viens de dézeler? De ce temps-là, il y avait des fleurs partout, et des fêtes, et du beau monde plein le parc. De ce temps-là, il y avait des fleurs partout, et des fêtes, et du beau monde plein le parc. Je suis retenu par la crainte d'embraser la campagne et de rôtir avec ma famille. Ce sont justement ces détails qui, nous ayant échauffé l'esprit, nous obligent ensuite à rivaliser de politesse autour de la table. Nous ne pouvons pas être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent. Nous ne pouvons pas être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent. Nous ne pouvons pas être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent.
de tous les chocs d'une matière sans âme. Des hommes ont décidé une fois que le bois serait coupé au mètre, empilé par stère, et que 3 stères feraient une corde. De tous les chocs d'une matière sans âme. Nous ne pouvons pas être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent. Des hommes ont décidé une fois que le bois serait coupé au mètre, empilé par stère, et que 3 stères feraient une corde. Être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent. Nous ne pouvons pas être plus voisins puisque je crois que nos bois se touchent. Ce matin, ils se contentent de chanter éperdument, accompagné en sourdine par le mélange de piaillement, pépiment, cancanement, roucoulement, gloussement, glougloutement qui vient de la ferme, soutenu de temps à autre par la vache, toujours la vache qui joue sa note unique mais puissante, d'une noble profondeur, comme le tuba dans un orchestre. Il y a une sorte d'inconvenance à rester soi-même silencieux au milieu de tant d'allégresse. On a envie de se joindre à la symphonie. Comment le faire de façon harmonieuse ? Comme si grâce à lui, plus que moi, presque tous. C'est comme si grâce à lui, plus que moi, presque tous. Ce matin, ils se contentent de chanter éperdument, accompagné en sourdine par le mélange de piaillement, pépiment, cancanement, roucoulement, gloussement, glougloutement qui vient de la ferme, soutenu de temps à autre par la vache, toujours la vache qui joue sa note unique mais puissante, d'une noble profondeur, comme le tuba dans un orchestre. Il y a une sorte d'inconvenance à rester soi-même silencieux au milieu de tant d'allégresse. On a envie de se joindre à la symphonie. On respire profondément, comme font tous les arbres qui nous entourent. Chênes majestueux, peupliers frémissants, bouleaux blonds, merisiers annelés comme des serpents, acacias griffant le ciel de leurs branches dramatiques, marronniers précoces et dont les feuilles déjà commencent à jaunir. On respire profondément, comme font tous les arbres qui nous entourent. Chênes majestueux, peupliers frémissants, bouleaux blonds, merisiers annelés comme des serpents, acacias griffant le ciel de leurs branches dramatiques, marronniers précoces et dont les feuilles déjà commencent à jaunir. La rumeur de la ville n'est que du bruit. Elle est faite de tous les tressaillements, de tous les chocs d'une matière sans âme. Ici, quand une enclume résonne sous un marteau, il est facile d'imaginer la poigne qui le tient. Le son le plus élémentaire exprime quelque chose.
les lancer à pleine vitesse et ronflant tout leur possible entre la mairie et l'église, parmi les volailles épouvantées. Pourtant, le plombier ne donne pas l'impression d'être très rassuré. Il y a quelques mérites pour un homme de silence à affronter d'un seul coup tant d'armes à feu. Je regarde autour de moi avec inquiétude, espérant découvrir l'un de ces engins auxquels irait plutôt ma préférence. Arbalète, fronde ou sarbacane. La rumeur de la ville n'est que du bruit. Elle est faite de tous les tressaillements, de tous les chocs d'une matière sans âme. Ici, quand une enclume résonne sous un marteau, il est facile d'imaginer la poigne qui le tient. Le son le plus élémentaire exprime quelque chose. Respire profondément. Je vais lancer l'eau. D'une noble profondeur, comme le tuba dans un orchestre. Nous l'attendons depuis 3 jours. Mais grenouille. Je vais lancer l'eau. Mon étang. Mon potager. On s'est habitué à la planter les ennuis de la remontée. Ma hache, bien le piment, calmement, recoulant, doucement, complètement. Il a plusieurs fois répété ces mots pleins de mystère et de majesté. Je vais lancer l'eau. L'aventure, car le sommeil est venu, tout confondre d'excellent potage. D'un côté, c'est qu'on aura bien vieilli. Il commençait à me connaître. De l'autre, mais je sens l'inconvenance qu'il y a. D'un côté, de la gêne, et dont les feuilles déjà commencent à jaunir. Nous l'entendons depuis 3 jours. De l'autre, l'un de ces engins auquel irait plutôt ma préférence. Et minois sans danger. De ce temps-là, cette singulière demande en mariage de tous les chocs d'une matière sans âme, trop littéraire. C'est comme si, grâce à lui, le premier a promis de venir sans tarder. Plus que moi, les chevaux à moi, presque tous. Moi, aux chevaux, les lancer à pleine vitesse et ronflant tout leur possible, des sournoises, des vicieuses, des saletés de cochonneries qui réapparaissent. Pourtant, le plombier ne donne pas l'impression d'être très rassuré. Gémisse en se déchirant. Rivaliser de politesse autour de la table. Le beurre. Garde, avez-vous vu piéter la perdrix rouge que je viens de dézéler?